Hola gente, ¿cómo están? Aquí vamos a hacer el primer unboxing de mi canal. El unboxing de Spinner Fidget más raro. Aquí lo tengo. A venirlo. Espérate. Lo tengo. Vamos a abrirlo. A ver si puedo. Se lo dejo. ¿Qué tipo es? Y aquí está. El unboxing más corto. Aunque no costó nada, me lo compré, me lo mandó por teléfono. Me lo compraron. Me lo compraron fácilmente. Lo tengo. ¡Ah! La vida. Aquí está. Tiré y todo. Ahí está, aunque no lo veo. Aquí está. Spinner Fidget. El primer Spinner Fidget. Eso voy a poner acá un poquito, que no se me vea la cara. Sí. Poquito. Es mucho. ¿Por qué lo hace contra tu cara? No puedo, juro. Así, bueno. Otro. O sea, duele un poquito, pero no duele mucho. Entonces, trucos, incluso. Porque estoy en cama, tengo un colchón y nada, no funciona. A ver la otra. Mira, bueno, eso ha sido todo por hoy. Fue un unboxing chiquito, si quieres te lo repito otra vez. Déjame guardarlo. Un momento de calma. Un momentico. Y aquí está, otra vez guardado. Vamos a empacarlo. Aquí tengo. No sé si no lo podrán ver, pero se los repito por si no lo vieron bien. Este vino, vamos a abrirlo. No te salga. Este es donde vino, donde metemos la bolsa con la otra. Y el spinner más raro, porque muchos ya veo que me van a hacer muchos videos y ya veo. Y otra vez el spinner. A ver si puedo hacer con él. A ver. Aquí lo tengo, lo juego. Tú ya la tengo. Voy a hacer este nada más. Sí, ya se lo también todo. Me preguntaron por qué no te compraste el del uso. Tú eres un no. Kilo, pues no, porque este es el más raro. Ya todos tienen ese. Pero me gustó este me gustó. Casi se me rompe. Yo estoy en el cuarto de mi primo mayor. A ver, otra vez, vamos a hacer eso. Si me preguntan con quién estás grabando, solo porque están hablando por teléfono y no tengo a nadie que me grabe. Espero que les haya gustado el video. Si quieren me pueden dejar un like y suscribirse. También pueden visitar mi Instagram, eso lo dejaré en la descripción. Denle like por el spinner. Denle like por el spinner porque estaba muy kawaii. Es de signo de negro, así como chichi. Mira, te lo compras así. Ah, no, está muy caro. Ah, pues cómpratelo, es gratis. Ah, bueno. Ah, me tienes que pagar. ¿Qué? Ah, tú no spinner. Ah, bueno, gracias. Pero no lo puedo hacer así. Es grande, pero. Ay, me gustó. Espero que les haya
gustado el video, como siempre. Si les gustó, le pueden dar un like, enorme like. Me pueden dejar en los comentarios qué les pareció el spinner. Si se preguntan de qué le da la camisa de Minecraft, miren que son numerosos que no uso. Yo voy a subir otros videos que yo grabé por la cámara, que yo lo grabé con mi perrito, no sé. O sigo en Barranquilla. Ustedes piensan que yo soy coveñero, pero no soy. Dile Espina que soy coveñero. No lo es, no es coveñero. Bueno, ya lo dije, el Espina nada más. Dice esto, me alejé. Me alejé y empecé a decir, no, para que me diga, ¡ay, casa fantasma, no! No, yo les dejaré otro canal que yo también subo en ese otro canal videos, pero ya que no estoy, miren, porque la todavía, mira, como bueno, ay, si me corto, si yo corto un poquito, pero creo que los hayan visto. Yo siento una sensación así, que si lo muevo me empieza a temblar. Déjalo en los comentarios si lo saben o no. Que y si que se banner en tu canal, no sé cómo hacer el banner en el canal. ¿Por qué no haces animaciones? Pueden hacer animaciones si ustedes quieren. Ay, se me cayó. Como no estaba girando así con un dedo y cayó. Pero sí es bacanito porque incluso te lo puedes, si lo haces más pero más rápido, te lo pones aquí, te puedes cortar. No, y no es que si es ketchup, ya te troleé. Pero espero que les haya gustado. Espero que les haya gustado el video. Si saben que les gustó, me pueden dar otra vez un me gusta, comentarme. También puedo saludar a las personas que se me suscribieron. A las personas que se van suscribiendo, me pueden decir. Yo les puedo hacer un video de saludos o preguntas y respuestas. Me lo pueden escribir, yo lo veo de un móvil o otro celular. No creo que pueda. No, yo digo, puedo decirlo yo o me pueden decir en sus casas. No creo que los haya gustado. Pueden comentar pueden comentar y agregar en los favoritos, denle a la campanita. Pueden hacerle todas porque no sé, porque no me está llegando nada ni notificaciones de los portales. Bueno, chao. Perdón. Bueno, vamos a hacer un corte. Bueno, chao.